એન્જલ બ્રોકિંગના ફંડ મેનેજર મયુરેશ જોશી પણ જોડાઈ ગયા છે. મયુરેશ, ગુડ આફ્ટરનૂન. આપના મતે આ સપ્તાહ કેવું રહ્યું? જીઓપોલિટિકલ કન્સર્ન્સ ઓછા બનતા દેખાયા, પણ ડોમેસ્ટિક ફ્રન્ટ ઉપરથી જીએસટી તરફથી થોડો સેટબેક રહ્યો, પણ માર્કેટે એને ડિસ્કાઉન્ટ કરી દીધો છે. શું ધ્યાન રાખવું બને નેક્સ્ટ વીક માટે હવે? મારા હિસાબે આઈ થિંક વિક્રમભાઈ બહુ વોલેટાઇલ હતું આ અઠવાડિયા, અને ક્યાં ને ક્યાં આઈ થિંક જેવી રીતે જીડીપીના આંકડાઓ આવ્યા સ્પેસિફિકલી ઇન ટર્મ્સ ઓફ જીવીએ, આઈ થિંક એક્સપેક્ટેડ લાઇન ઉપર હતું બીકોઝ ઓફ ધ જીએસટી ડિસ્ક્રપ્શન. અને જેવી રીતે તમે જોશો કે આઈ થિંક જે પ્રાઇવેટ કન્ઝમ્પશન છે એન્ડ ગવર્મેન્ટ સ્પેન્ડિંગ છે દેટ ઇઝ ઓન ધ મેન્ડ, અને જેવી રીતે રીસ્ટોકિંગ ચાલુ થશે, my own sense is that the numbers will improve. Though overall for the year the numbers might be a little bit lower than that was projected, but I think the state will not take that negatively. બીજી વસ્તુ I think the geopolitical tensions હતા, I think that can very well escalate in the near future, but it is too preemptive to call that. અને મારા હિસાબે I think જેવી રીતે I think factors છે જે ઇન્ડિયન માર્કેટને સપોર્ટ કરે છે, liquidity, expectations of earnings recovery in the second half, which is very very likely, અને જે alternate asset classમાં ઇન્વેસ્ટમેન્ટના આજના તારીખમાં મેટ્રિક્સ નથી. Bond markets have probably moved up in 2016. Can't see that movement happening. The risk of asset classes like gold, I think they will give a very constrained movement unless something happens awfully wrong. And જેવી રીતે geopolitical tensions escalate થશે, but that's an import scenario. તો મારા હિસાબે I think the good times for the markets will continue. The markets might consolidate in the range from a short-term perspective, but લાંબા ગાળા માટે I think I remain extremely positive markets માટે, and the markets will give positive returns over the next 1 to 2 years. ઓકે, ઓવરઓલ આખું આ વીક આપણે જોઈએ તો જે કાઉન્ટર્સ મેજર ફોકસમાં રહેતા દેખાયા છે એમાં અગેન ફાર્મા સ્ટોક્સ ઉપરનું જ ફોકસ રહ્યું છે. મયુરેશ, ડોક્ટર રેડ્ડીઝ માટે સપ્તાહના અંતે જે પોઝિટિવ સમાચારો આવતા દેખાયા છે, અને આપ કેટલા સસ્ટેનેબલ રહેતા જોવો છો? નહીં, જેવી રીતે ન્યૂઝ આવી, આઈ થિંક યસ, ડેફિનેટલી ઇટ્સ અ પોઝિટિવ ન્યૂઝ, બટ લેટ્સ અન્ડરસ્ટેન્ડ ધ પર્સપેક્ટિવ. જે સુપોક્સોન ડ્રગ છે એના ઉપર તમે જોશો કે આઈ થિંક વોટ એવર પેટન્ટ filing has gone in the favor of Dr. Reddy's. If there are 3 to 4 generic launches happening over the next few months, I think એક EPS માં I think there will definitely be an improvement of almost 15 odd rupees. If there are lesser generic launches that are happening or approvals which are sought, ત્યાં આઈ થિંક 20 થી 25 રૂપિયાની આઈ થિંક એક EPSમાં આઈ થિંક એક બઢોતરી જોવા મળશે. પણ ક્યાં ને ક્યાં આઈ થિંક ધ ઇનોવેટર માઇન્ડ ગો ટુ અ હાયર કોર્ટ ઇન આર ઓપિનિયન, એન્ડ એટ ધ સેમ ટાઈમ Dr. Reddy's probably needs to have a formal approval from the US FDA. તો મારા હિસાબે આઈ થિંક જેટલી પણ તમે મૂવ જોવા મળી, unless this comes into as a concrete action, I think નંબરમાં જોવા માટે I think there can be an accretion between 15 to 25 rupees on the EPS, which has already been reflected in the stock price rise today. વેલકમ બેક. આપણી સાથે અત્યારે સ્ટોક ધીસ વીકમાં ચર્ચા માટે મયુરેશ જોશી અને રાજન શાહ જોડાયેલા છે. આપણે ઇન્ડેક્સ કાઉન્ટરની વાત કરીએ. હવે ઇન્ડેક્સ બહારના કેટલાક સ્ટોક્સ ઉપર જો આપણે નજર કરીએ જે આપણને આ સપ્તાહ દરમિયાન મેજર ફોકસમાં રહેતા દેખાયા છે, જ્યાં આપણે વીકલી બેઝ પર ઘણા સારા આપવું જોયા છે. અદાની એન્ટરપ્રાઇઝ પહેલું આ કાઉન્ટર છે, અક્રોસ ધ વીક આપણે જોઈએ તો આ સ્ટોક માટે કન્ટિન્યુઅસ પોઝિટિવ ન્યૂઝ ફ્લો જે આપણને આવતો દેખાયો છે. મયુરેશ, શું વ્યૂ બની રહ્યો છે અત્યારે અદાની એન્ટરપ્રાઇઝ અને આ સાથે એના અદાની પાવર જોઈએ કે અદાની ટ્રાન્સમિશન જોઈએ, ત્યાંથી પણ સારો અપમૂવ આવતો દેખાયો છે? કોઈ વ્યૂ બનશે આ સેગમેન્ટ ઉપર, આ ગ્રુપના કોઈ સ્ટોક ઉપર આપનો? આઈ થિંક ટ્રેક્શન આઈ થિંક બહુ સારું હતું આ અઠવાડિયામાં, પણ આઈ થિંક જેટલી પણ ગ્રુપ કંપનીઝની તમે વાત કરી, પાવર હોય, ટ્રાન્સમિશન હોય, ક્યાં ને ક્યાં જે લેવરેજ છે બેલેન્સ શીટ ઉપર દેટ ઇઝ સબસ્ટેન્શિયલી હાયર. અને જેટલી પણ આઈ થિંક તમે P&L સ્ટેટમેન્ટ જોશો over the past so many quarters, I think that leverage angle is not able to come through because of the high interest payments that they are probably doing. અને એના કારણે I think it still constrains their cash flows. Adani Enterprise માટે generally I think there have been a spate of mixed news coming through, I think. અને જેટલા પણ I think news આવ્યા છે, I think the kind of business foray that they are probably planning and the kind of interest that they have got across sub-segments, probably I think this is one of the stocks which is better placed in the Adani group. તો મારા હિસાબે I think this is one stock that I'll probably continue to prefer within their entire group. But again, investors have to keep this in mind. I think you have to probably look at this stock with a very long-term view. Short-term view, I think our stock very volatile rahe, and with that volatility, I think the best way to enter this stock is on sharp and very staggered way of investing into the market. બીજા સેગમેન્ટની આપણે વાત કરીએ કે જ્યાં આપણને ઓટો સેક્ટરના વેચાણના આંકડા આવતા દેખાયા. મયુરેશ, ઓવરઓલ આપણે જો જોઈએ તો ટુ વ્હીલર સેગમેન્ટ છે કે પછી ફોર વ્હીલર સેગમેન્ટ એન્કરેજિંગ ફિગર્સ આવતા દેખાયા છે. સ્પેસિફિક ટાટા મોટર્સ અને બજાજ ઓટો પણ આપણે નજર કરીએ તો ત્યાંથી આપણે એક સારો મૂવ જોયો છે. શું વ્યૂ બને છે આપનો આ સ્ટોક્સ માટે? અત્યારે રણનીતિ શું રાખી શકાય? મારા હિસાબે આઈ થિંક જનરલી ઓટો સેક્ટર માટે આઈ થિંક નંબર્સ ઘણા બધા એન્કરેજિંગ હતા. તમે કંઈ પણ સબ સેગમેન્ટ જોઈ લો, ફોર વ્હીલર્સ,
presented a very good set of numbers. Two-wheelers માટે good set of numbers હતું, commercial makers માટે good set of numbers આવ્યા, and there was an obvious reaction. જેટલી પણ destocking જોવા મળેલી, I think the restocking is happening ahead of the festive season. હવે I think દિવાળી આવશે and there is a lot of festivities around the corner. તો મારા હિસાબે I think dealer end ઉપર જેટલી પણ stocking થઈ છે, I think that is duly going to get reflected in numbers. બીજી વસ્તુ તમે જો કે I think even in terms of the volume expectations, જેવી રીતે monsoons pan out થઈ રહ્યા છે, the two-wheeler growth can be quite substantial. Hero Motocorp example, the management has already given out a guidance of a double-digit volume growth, margins getting maintained. અને ક્યાં ને ક્યાં I think જેટલી પણ raw material cost inflation આપણે જોયેલી balance sheets ઉપર, ક્યાં ને ક્યાં I think the companies will be able to gestate that by passing it through as the demand will remain extremely strong and robust as indicated by volume growth numbers, which can probably be stabilized over the next few quarters. તો મારા હિસાબે I think industry માટે અને auto sector માટે હું bullish રહીશ. I'll be a little bit stock specific, પણ મારા હિસાબે I think Maruti still stands out four-wheeler pack માંથી, Hero Motocorp still stands out two-wheeler pack માંથી, Royal Enfield or Eicher Motors can still continue its good show, કારણ કે જેટલી pipeline અને demand inventory બાકી છે books ઉપર, that can very well continue over the next so many quarters. And MHCV space માં I think Ashok Leyland is where our old recommendation still exists. કારણ કે જેવી રીતે LCV growth આવશે over the next few quarters, that can be quite substantial both in maintaining, helping it maintain its market share, volume growth as well as EBITDA margins. સાથે મયુરેશ, રિલાયન્સ કેપિટલ જે પ્રકારે આપણને અપમૂવ દર્શાવ્યું વીકલી પર ઓલમોસ્ટ 11% વધતો થયો છે, શું લાગે છે અહીંયા હજુ પણ બાકી છે કોઈ? મારા હિસાબે I think એક humongous move કાઉન્ટરને બતાવી નાખ્યો છે in the past so many weeks. And within the ADAC pack for the last few months, this was one counter that I was continuing to prefer and like. જે પણ business sub-segment છે, I think the asset management business is growing at a very fast clip. અને management already દર્શાવ્યું છે કે housing finance business is something that they like to ideally separately along with their commercial vehicle business over the next few quarters. I think the value unlock the exercise, I think that very well continue. And જેવી રીતે I think financial inclusion ના બધા જોવા મળે છે economy-માં, I think Reliance Capital has all the ingredients only to probably service all these various sub-segments. મારા હિસાબે I think the kind of returns that it given has been substantial. So I think it's a clear hold from our side, at least for investors holding this. Okay. મયુરેશ, આપના તરફથી સ્ટોક્સ ની ચર્ચા કરી, મારી પોતાની હોલ્ડિંગ પોસિબલ આપ સ્ટોક્સ બદલા સાથે ડિસ્કસ કર્યા હોય એન્ડ વી માઇટ ઓકે. ઘણો આભાર મયુરેશ અને રાજન, આપ બંનેનો સમય ફાળવી અમારી સાથે જોડાવા માટે અને આ સમગ્ર કરવા માટે. ઓવરઓલ માર્કેટનો મોમેન્ટમ આ સપ્તાહ દરમિયાન આપણને સ્ટ્રેન્થ તરફનું દેખાયું છે, વોલેટિલિટી સાથે વીક રહ્યું છે, પણ તેમ છતાં દિવસ સપ્તાહના અંતે આપણે એક સારી તેજી તરફનો ટ્રેડ જોયો છે. સસ્ટેન રહેશે કે નહીં નેક્સ્ટ વીક જીઓપોલિટિકલ કન્સર્ન્સની વચ્ચે એ ખાસ વોચ આઉટ કરવાની રહેશે. તો એ સાથે અત્યારે સ્ટોક ધીસ વીકમાં બસ આટલું જ. આગળ વધુ અપડેટ માટે જોડાયેલા રહો CNBC બજાર સાથે. નમસ્કાર.